Cuid go na scéalta is mó bhíor Tuairisc an teachtain seo. Dúirt an té tá duine ateangaireachta go léimo go hána sa gúirt a London in aglah linn gur minic a bhíon míthaiscint an bhunúsacháin chéirt na ateangaireachta agus ar a dá hangachas. Láir Susan Folden as cruch na carach len ar niriseoir dearan ó dúgáin faoin na céird agus na dúláin a bhhaine lethe. Bhí idir bhéadú agus laidú ar líon na buinte bhí a testal go chuirsaí gailginn sé óim léama. Bud an chuirsa gnóla gailge in ATU a bhí an méadú behúntasaí. 7 buinte is cearcha ó 309 go 386. Bud an chuirsa gailge agus léan an eisteáin in Ollscoil na Gaillimhe a bhí an titan behúntasaí. Tá na statistic ar fad ar a siomh anois. Rinne Heleny Hay paiste cainte le banisteoir ar an pelle chéirí Jack O'Connor ar a bud gailginn teachtain seo faoin na sinne fannacht mar banisteoir agus faoin dúil bhíonádúire atá ag Isabel. Chua an chuid is mó go gáiltaí bunscoil na tíre ar eist ar scoilinn teachtain seo agus de galairthe brotha eng ó Ghaile agus ó chéirí go na 19 ar a géad lá ar scoil. Agus ar deire tá cána géir déanta ag eagraíochtaí teanga agus éitichais ar a réon éitichais faoin scéala nachmhór beag nach duine as ceithre daltaí áirteiste aontar a gailginn léama. Dúirt blanad ní réacháin ó Ghail éitichais gur pacha atá an bhfuil an air daltaí an nachhfuil an Ghailge chá duine acu ar chorbe go áirteist. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.